Nyoe ku nak jak bak rumoh Pak Bukhari. Oma, le that silop goe. Sang le ureueng dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana ni? Lôn dari Bireuen, Bang. Oh. Lôn nak jak bak rumoh Pak Bukhari. Peue beutôi nyan rumoh Pak Bukhari? Betul, betul, betul. Pak, di Pak Bukhari di mana? Lôn nak meurumpok. Nak dalam. Ya. Come on. Nyoe Pak Bukhari, nyoe, Pak. Biasa. Nyoe, nyoe, nyoe. Beureukan dong, bak spanduk, nyoe, nyoe, bak iklan TV uroe nyoe lôn deumé keunoe rumoh droe lôn nak jak, ah. Oh, piôh, hai. Inoe dalam tu. Piôh, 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 piôh. Satu, Pak. Ramé that, peue acara nyoe? Nyang keunoe tiep-tiep uroe nyoe karab hari pencoblosan kan. Datang tim-tim sukses dari daerah. Nyoe kebetulan nyoe ramé-ramé nyoe, kebetulan nyoe seluruh yang bekerja di lapangan kan, untuk memenangkan geutanyoe pada uroe nyoe. Berarti nyoe rumoh droe nyoe bebas, mandum jeuet jak ureueng keunoe. Insya Allah, rumoh tanyoe dari awai ke. Karena tanyoe dari ka padit boh periode di DPR, insya Allah, lagèe-lagèe nyoe sabe lah. Pokoknya rumoh nyoe, rumoh tanyoe lagèe rumoh-rumoh pejabat-pejabat yang lain, tapi mungkin na beda dengan rumoh Pak Bukhari nyoe. Jadi kampak nyoe, kampak tujuan droe nyoe neuék DPD RI peue lé, Pak? Nyoe ureueng ka itanyong-tanyong. Jadi peue nyang peuet droeneuh? Tujuan droeneuh kiban nyoe, Pak? Bèk sampai kamoe rugoe nyoe bak jok su droeneuh. Masyarakat-masyarakat pih nyoe. Insya Allah nampak jih hana jauh-jauh beda dengan yang calon-calon yang lain pih. Tetapi mungkin karena ini merupakan na pengalaman-pengalaman sebelum jih, maka jih lôn, karena lôn mantong muda, mantong baru umur 50 thon, nanti insya Allah bisalah terlaksana seperti yang peue jih beuleubeh beuna perubahan seperti ureueng-ureueng nyang ka geuduek awai lah. Nyoe tim-tim ses Pak Bukhari, MBSOS. Ya, insya Allah, nyoe keuh ureueng-ureueng yang mendukung geutanyoe untuk pemenangan tanggal 17 April. Ngon nomor urut 24, ah? Ngon nomor urut 24. Nyan awak droeneuh bèk sagai-sagai dipeugah tim ses nyoe hana neujok suara keu Pak Bukhari. Beliau nyoe watèe geuduek keu DPRA jameun nyang meulalui lôn pribadi, hai kon lôn tujoe, kon lôn sapu. Nyoe lôn keuh nyang salurkan bantuan-bantuan berbentuk becak, becak keu ureueng cacat, mesin kilang, mesin listrik untuk kelompok-kelompok usaha, masuk Honda Vian. Jadi, ka le program-program sosial nyang ka lheueh geubantu meulalui lôn nyan, nyoe wajar ka lôn bantu kaya nyoe. Jadi kan, Pak, awai-awai masyarakat cuma geuteupeue droeneuh neubantu saboh dua boh wilayah. Nyoe ukeue beuteupeue lé gob meusaboh Aceh beuneubantu lé Pak Bukhari deungon geuék Pak Bukhari keu DPD RI, droeneuh beuneubantu meusaboh Aceh. Apa? Insya Allah, dengan izin Allah, insya Allah, mudah-mudahan kalau lôn terpilih jadi DPD RI dengan nomor 24, insya Allah, meunyoe beureukan mungkin dua-dua boh gampông, insya Allah nanti bisa tabantu seluruh Aceh. Nyan bèk ka neupeugah meunan, uroe nyoe lôn jak keunoe singoh ka neupeugah-peugah droeneuh, droeneuh. Bèk lagèe nyan, Pak, han teurimong lé lôn rumoh droeneuh nyoe ka neuék deuk. Insya Allah hana, langkah ka, insya Allah di saat lôn pih di watèe DPRA, rumoh lôn teubuka cit lagèe-lagèe nyoe. Pulom jinoe untuk, mungkin lôn mungkin ka, mungkin meunyoe terpilih untuk DPD RI, mungkin kan sudah domisili di Jakarta. Insya Allah di sinoe pih na kantô. Mungkin dua uroe, lhèe uroe inoe atau dua uroe ini, insya Allah, pokok jih, beumeurumpok lah ngon masyarakat-masyarakat nyang piléh geutanyoe. Ya, benar, benar. Pokok jih hubungan tetap. Ah, hubungan tetap, pastilah. Ya kan? Jadi meunoe, Pak, kan, lôn kan pih dari perwakilan masyarakat-masyarakat Aceh. Lôn ba tim-tim lôn nyoe, Pak, kan, tanpa sepengetahuan droeneuh lôn jak keunoe, tanpa lôn setel awak jih, Pak. Lôn cari tahu tentang kehidupan droeneuh, kiban kehidupan nyata droeneuh. Lôn nyang lôn teupeue cuma dari ureueng-ureueng, mungkin uroe nyoe ka lôn langkah bak rumoh droeneuh, Pak, kan. Nyoe kan, Pak, lôn peugah, Pak. Bèk lagèe gob-gob, bèk lagèe calon-calon laén, Pak. Janji ubé janji, buet ubé buet, tapi hana jipeubuet. Nyan, Pak, bèk sampai kan lidah ikan teuka teuhek luwa, nyan, Pak, ka beutôi lôn peugah meunan. Ya. Jadi, nyan, Pak, nyoe kiban lah lôn peugah bak droeneuh, Pak, kiban peusan droeneuh keu masyarakat-masyarakat Aceh mandum. Terima kasih, droeneuh dan Pak neuturi lôn ka neuhadiri keunoe. Terima kasih banyak. Alhamdulillah, dengan dukungan Droeneuh, insya Allah, mungkin mudah-mudahan lôn terpilih jadi DPD RI. Insya Allah, akan tapeugöt saboh komitmen dengan droeneuh. Peue masalah droeneuh tentang masalah seni, kita tabantu seni. Tentang masalah seni droeneuh, na kerja sama dengan masyarakat, nanti tabantulah peue-peue nyang jeuet membantu kamoe. Karena moe pih nyoe, ék nyoe, ék ngon ie mata lah, ie mata lah. Pokok jih kon ék karena memang na paksaan dari siapa pun. Pokok jih ék dukungan dari masyarakat mantong, kamoe ék uroe nyoe. Jadi nyoe ngon nyang sampéng bapak nyoe, nyoe soe, Pak? Nyoe kebetulan nyoe ngon lôn cit dari Jakarta. Geujak keunoe karena geuteupeue lôn ék DPD, geujak keunoe khusus geujak meurumpok lôn. Peue beutôi lôn bahwa lôn ék DPD, insya Allah lôn sampaikan bak gobnyan bahwa lôn calon DPD kali nyoe. Insya Allah gobnyan pih geudukung, insya Allah. Nyoe memang program gobnyan ka memang termasuk senior dalam hal untuk pembangunan. Jadi, ya, lôn silaturahmi berharap masyarakat Aceh, karena di Aceh nyoe jinoe untuk tanyoe mendapatkan tokoh yang duduk di parlemen nyoe tidak mudah. Nah, kadang-kadang popularitas jih memang tinggi, kompetensi jih memang kadang-kadang sangat terbatas. Nyan yang kendala bagi, khusus untuk pembangunan Aceh ke depan. Maka, kamoe mengharap kepada mandum masyarakat Aceh untuk jeuet memilih ke beliau karena beliau memang ka pengalaman, berharap tanyoe janji gobnyan singoh akan berhasil karena memang lôn sering cit bak, apa nan kan? Instagram. Instagram, ya. Ya, terima kasih ka trok keunoe. Lôn cit baru trok dari Jakarta, ka baru 2 malam. Alhamdulillah nyoe geuteurimong hinoe, hinoe, alhamdulillah nyoe keuh nyoe suasana kekeluargaan lagèe nyoe rupa memang nyoe keuh nyoe beliau. Ya, biasa meunyoe rumoh nyoe biasa kadang-kadang peunoh dengan jamé-jamé. Dari pat dua hari hinoe lôn ka, ya, makanya nyoe keuh nyoe. Sesibuk apapun Pak Bukhari tetap meluangkan waktu. Alhamdulillah ibu hana komplain. Mungkin meunyoe ureueng inong laén mungkin dom. Alhamdulillah hana komplain keluarga dan sangat terbuka keluarga gobnyan ke siapa pun. Nyan nyoe yang mungkin na kelebihan daripada gobnyan. Nyoe tangieng likot ibu, dari bunoe beungoh. Bak dapu sabe. Ya, mungkin sampai seupôt bak dapu sabe. Nyoe yang terjadi. Ya, nyoe istilah jih nilai positif bagi masyarakat yang na di Aceh. Peue ék mampu neuh, Pak, neuperjuangkan aspirasi rakyat Aceh. Bèk meumadang nomor 24 nyan, Pak. Jelas kan, insya Allah, dengan pengalaman-pengalaman yang sudah ada, kan? Ya. Dengan pengalaman-pengalaman yang sudah ada, insya Allah kan tidak berubah-ubah setiap tahun ke tahun. Cuma kan, cuma yang beda-beda cuma di DPD, cuma dengan DPRA, cuma kan di DPD cuma dia tidak membahas anggaran, kan cuma itu. Ya, ya. Kan? Yang lain-lainnya kan sama semua, kan? Ya. Maksudnya, meunyoe di DPRA ada bahas anggaran, ada pengawasan, ada legislasi. Kalau di DPD cuma yang nggak ada cuma anggaran. Ya. Yang tugasnya sama semua. Oh, meunan, Pak. Bukan Pak Long ya. Oh, ya, Pak. Bèk lé dua hari lé ka sediakan lé ibu lôn deungon hék-hék daripada bunoe beungoh ka sediakan ini je lé dua. Kameramen, ngon, jak keunoe. Piu, piu. Jép i Bapak Bukhari lé, lé. Jép, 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 jép. Silakan, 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 silakan. Beupingat pih, Pak. Tapi nyoe bèk dua. Lumbôi padum. Nomor 24 kan, Mak? Beutôi, nomor 24 dan disampaikan bak kawan-kawan. Bapak Haji Bukhari M Y S merupakan putra kelahiran Riseh Baruh, Aceh Utara, 50 tahun yang lalu, sudah siap lahir dan batin dalam mengemban tugas untuk mewakili aspirasi rakyat Aceh di Senayan sebagai caleg DPD RI di nomor urut 24. Pengalaman Bapak Haji Bukhari M Y S Sos selama 10 tahun pernah menjadi legislator serta sebagai mantan DPRK Bireuen dan DPRA Provinsi Aceh dalam mengembalikan kejayaan Aceh. Kini, beliau kembali maju sebagai senator untuk mengabdi serta memperjuangkan hak-hak rakyat Aceh. Ingat, Rabu 17 April 2019 dan pilih Haji Bukhari MY S.Sos sebagai caleg DPD RI di nomor urut 24.